Imphal City Luna na thamnabagi pandamda Traffic Control Police Wing amadi Imphal Municipal Corporation IMC ani khusamna dunanga sa ayuk wahengbam laikai parking Nagamapal Khoyathong Khwairban Ima Kaithel amadi Hau Kaithel na chingba Kaithel gi akoima mafam singda cleanliness drive ama pangthokre SP Traffic Promise arambam gi mityeng makhada chathakhiba cleanliness drive aduga mari lainana Traffic Control Police Wing gi second OC Y Zenta Kumar na hai miyamna lambi nakanda phatta haudi paisinduna thamba na lambi sinbata natana phata haude sing asi pumtharakuna lambi da chatliba mi sing da chauna khudong sada ba mayok na hali lambi haibasi miyam chatnabani dustbin natte yum dagi puthorapa phata haude sing lambi nakanda paisinduna thambagi hainabi asi thadokpiu isa ge sumang mangol luna na thambagum miyam na chatnari ba lambi asisu isama ki sumang ni khanbiraga luna na thambiu gari masing hengalakpagi matung ina lambi chinbagi sangsu nongmagi hengalakli ambulance fire service na chingba atho akai gi gari sing lakpa matam da traffic jam thokpadagi khudong sadaba kaya mayok na handaba natte maramaduna miyam na lambi nakanda fata hauti person ba mafam jata na gari khamjin ba dukandar sing na footpath mathak ta pot paisin doni yon bi thabak asi tokpiu traffic control police na chatharakli ba drive sing asi miyam gi yai phanabani masida miyam na mateng pangbiu haina mak na makata na phongdoke IMC Imphal Municipal Corporation ga koi SP Traffic Control Police Wing koi sar Promise Arambam koi sar gi supervision makhada koi na IMC ga pullaga koi bazar gi manung area da lairiba singda koi marui na waheng lekai Nagamapal Khoyathong adagi koi samukong marui ba jaga kara bazar gi area da koi footpath maya da lambi gi matai da phataudi paisan ba aduna maram moiraga manam namthiba lambi jatok jasin da nuaitaba mayam gi da khudong chadaba adugum mayam thokpudagi akoina masigi cleanliness drive si sathajabani masi mayam gi general public mayam gi nuainaba jatok jasin da amadi laina tina masina poglaga akoigi khudong chadaba mayam na sigi lambi jatok jasin tawriba amadi akoigi akoibada leiriba praja singda adugum khudong thiba laina tina tholokpa mayam dudagi kannabagi damukta sathajabani asi mayam da akoina hygienic basi maruina पोचै लंथोक खोटोकपा अखोगी युमदगी पुथोरागा अखोगी फताउदी मयाम जे सोरोकी मताइदे लंथोकपा अदुगुम्बगी हैबिट से मजि थादोकपियु अदुगा मयामगी येंगागा सुगुम्बा थबकसी तौबिनु अदुगा होजिकचु ngasi मक्तचु अखोइना होजिकचु अखोगी ट्रैफिक कंट्रोल पुलिस विंग सागी एसपी सागी सुपरविजन मखादा अखोइना फुटपाथता पोचै थांदोगा थंबा अदगी मफम चादना पोचै पैसलगा थंबा अदुगुम मयाम अमसु अखोइना लखोचरी मसी मियाम की यंगा तौबनी अदुना मियाम नसु सुदा कोऑपरेशन पीबीयू अखोइना तौजरी बसिदा कोऑपरेशन पीबीयू हाइना अखोइना अपील तौजरी।